Ayiolo ajo kamitu olaitoriani lai, amu atipika Enkai ai olarrabal ai, amu eitasho ninye tenebo nanu, amu atipika Enkai ai olarrabal ai, neeku miking'as aoro olarrabal, amu atipika Enkai ai olarrabal ai, amu kesipa aitayio Enkai olarrabal. Itu aikata iyieu aroro osinkolio, amu ore apa tenkata e Gideon nitimirishore iyie osinkolio, iyie apa oitaki osuna ajo mitosuyai, niparripar pooki ng'ae teposio. Enedumunye lororani lelaimi, tang'oroyieki amu iyie apa olagoroni lai. Enelo napala seleminarabang'u, torikoyioki iyie orkitolaioni lai. Enedumunye nkiyangat empaka maatum ake amu Enkai olarikoni lai. Amu kitimirishore iyie tolarrabal, olchore lai litu aikata kiworore iyie. Enadumakino nanu entorroni enkop, kitaboitare nitu aikata kintoorro. Maureso, maureso, amu atipika Enkai ai olarrabal ai. Maureso, maureso, amu atipika Enkai ai olarrabal ai. Enelo naporosa naiminorokangu, amu atipika Enkai ai olarrabal ai. Enadumakino nanu. Kwa majina naitwa Samuel Walemeroyo. Mimi ndiye mwenye kijana wa ambaye amefanya harusi siku ya leo. Boma ni yangu, kijana ni wangu na nimekubali kumsupport yeye kwa harusi yake. Mimi ndiye baba yake na mimi ndiye mwenye boma. Yeah. Kwa hivyo ninawakaribisha wote wageni wangu kutoka mbalimbali, kutoka sehemu za Kiserian, Kajiado, Namanga na sehemu zingine mbalimbali, marafiki zangu pamoja na familia pamoja na mashemeji, ninawakaribisha wote na mjisikie huru, usiwe na wasiwasi, muwe free na muwe huru, na ninafurahi sana. Alafu hata mimi pia ninafurahia sherehe ya mtoto wangu, kijana wangu firstborn, ndiye firstborn, kijana ndiye firstborn, na nimekubali kufanya sherehe kubwa namna hii ili na mimi afurahi, kijana wangu afurahie na familia pia, neighbor wamefurahia, na ninawashukuru wote neighbors, marafiki wamenisupport na wamenipenda sana. Nikiona hii boma katu, naona kama ni watu kitu 1000. Kwa hivyo naona nimeheshimika. Ukipata watu 1000 kwa boma, nashukuru Mungu na ninashukuru watu kwa ujumla juu ukiona watu wengi namna hii, hata mimi najua watu wananipenda. Niko na marafiki wengi. Juu wesi uenda boma ukute watu wengi namna hii, labda tu naona ni Mungu tu amenipa hii kibali kwa familia, kijana yangu, mabibi zangu. Pia niko na bibi mbili, niko na first lady and second lady, na huyu kijana ambaye ameoa leo ni ya bibi mkubwa, na yeye ndiye kijana first born wangu. Wengine wasichana waliolewa wote wameenda. Karibu wasichana watano wameshaolewa. Kwa hivyo nashukuru na nimesema asante. Yes, kwa majina mi naitwa Simon Ole Mkuku. Ningependa tu kuchukua nafasi huu Kushukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo. Ni siku ambayo tumeongoja kwa hamu, ingawaje si tumepanga, lakini Mungu ametimiza, na tunataraji itakuwa ya kufana, sababu kijana wetu Andrew Wandai anaoa. Itakuwa wedding safi sana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya weather, tunaona ametukubalia hakutakuwa na mvua, so tunasema kila mtu karibu sana na ajisikie ako huru. Tunakaribisha masemeji wetu na wageni wote wa tabaka mbalimbali. So kwa hivyo tunasema karibu sana, hata mwenye kamera ndugu yangu tunasema karibu, na tunaongoja hata viongozi, mbunge wa area, MCA na women rep, well, all tunasema karibu sana. Asante sana. Yesu. Karibuni oleng. Kajo nanu esidai tenikipuo aomon, ore ake pee aomon naa inji kinkunari. Ore irpayiani pookin lomon lang, Lele Jackson, ninye orik irpayiani. Ore Mama Douglas, nerik intomonok. Ore irpastani otii endaalo naa karik nanu. Mesisi Yesu. Mikitoning'ito enikinkunari? Kaitayu taa nkopiyiani pee kiomon. Baba lai tenkarna olaitoriani Yesu. Kitejo ashe ormagilani. Kitaanyutua ele amal tekata naado naa ashe metabauta teseriani. Tamayiana yiok Kristo. Ore eji ninche enaang' edaa neokisho, tamayiana. Tamayiana ena murua naetuo. Tamayiana nena kera naitutumo yiok. Tenkarna olaitoriani Yesu. Baba kitejo ashe. Ore pee kipuo aiteru ena masho kinteru entii Enkai. Meetae nkiyang'ita naaponu olaitoriani. Mulumulare osarge le Yesu. Ore ade kipuo adol enkiting'oto naa iyie kincho Enkai ang' enashe. Te Yesu Kristo, matejo pooki amen. Aya maikunari taa nejia tenkaraki enchan, matasioki endaa pee kiponu aapuo aiteru osirua. Neeku entang'amu irpayiani, nang'amu nanu irpastani, neng'amu mama intomonok. Emayian intae Enkai. Kwa majina naitwa Brian Muyonko. Washukuru sana kwa siku njema ambayo Mungu ametufikisha kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni Mungu, nasema ni asanti kwa Andrew Wandai, ni rafiki wangu tena ni brother. Sasa kwa hii kongamano ambayo umeifanya katika siku ya leo, kwa niaba ya panel nawashukuru sana, manake mkuwa mtu wa maana na mmejaribu sana. Nashukuru sana. Kwa majina ni Susan Selean. Hii ni wedding ya Andrew na Christine. Tumetoka nao mbali tukafika hapa tulipo na wao. It has been a good journey. This here are my friends. The panel tuko na wao, tumefurahia. Tumetoka kwa safari refu and we know everything will be fine. Hii wedding itakuwa enjoyable. In fact, naona ikiwa more enjoyable and more presentable kuliko hizo zingine zote. Utanitisha baadaye. Utanipea baadaye. Nani hizo simu nitachukua, msinisumbue. Baba picha aende nyuma. Picha watu wana. Nataka nichukue hizo simu kabisa. Check. Maishangilia, maishangilia, maishangilia. DJ ya wana bo sisi anagejia. Haya, wacha kuharibu, twende sasa. Haya mama. Wapi smile na bibi harusi? harusi ewuei nanyokie ewuei e carpet. Maitasho pookin naata nkang'itie enye ake aishimu sininye tele marei nekishangilia. Haya, wapi shangwe, vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa bibi harusi. I'm Ormarei lang loorkankere teidie wueji, iltung'anak oora lemayianata, kitaa lesotua etulutorote yiok osotua sapuk oleng. Atejo karibuni enonkai pokira. Entoning elakunoto teneitu ninye itumokiki atushukoto naa kisapuk enaang naa itumutumu enkirragata. Orkitalai ole Mshangu, karibu sana, na wengine wengi kitejo karibu sana. Senior chief tenebo entawuo ai, ayiolo ajo imutua naaji enkae harusi nalakwa, kake ore tenkaraki enyorrata inyi, senior chief, kiyiolo ajo ore olemayianata lele marei meetae aikata osirua ashu emasho nikinya metii ele tung'ani duo tesenekur. Neeku entoshoki nkaik ele aiguanani. Ore taa tooltung'anak likimpoto ole eitu kimpot, ajito anaa teniaba ele marei olopeny, atejo karibuni pookin, amu ake oltung'ani oipotoki oleitu. Teneitu sii inya endaa araposho, yiolo ajo kinduraitie apa inapa siai niyiolo pikimokesen, kincho apa ilapita lang ilukumai. Naa ore taa oshi enikinkunaitie, ore oshi enikinkunaitie naa ekinchaaki intoyie nikintanap nikijoki encho nebung'a endaa entadoli. Nepuo ninche aagelu. Ore ene musho nabayie pii, amu kayieu naitodol kakwetita oleng. Iyiololo aajo ore ntarikini 18 kinoto ina olong inewueji, amu ina olong eoroka tenentima. Ore ilewa apa latisiraka nkishu neyiolo ate netii ena murua, etii olapita lai ole Matanda netii irkulikae pookin. Ina olong taa ipuopuo aing'or inkishu inyi teneipuopuo aisho, neitapori intae inkaik, naa neipuopuo aibung inkishu inyi amu mekure oshiake pesirakini olayioni enkiteng' nejo matua tene. Neeku agira aitangas ina olong ajo enkolong sapuk oleng, nikitejo kira oltim lole Monique kufa kupona. Metii aitoki kake kwa amani, metii aitoki tosotua. Neeku atejo ashe, natejo karibu, emipuopuo teneitu inyanya endaa amu isapuk endaa tenaang oleng. Neeku atejo karibu sana na Mungu awabariki. Ashe oleng. Ashe oleng. Matipikaki apa inkaik sidain. Tumpigie makofi, makofi mazuri. Ashe oleng. Ashe etii ninye nanu olikae lina kang nadol tenewueji naaji. Ore ena irkulie pookin tolkamba ajo mipuopuo ake mahali mpaka naidip ade esiai naasita. Kake ashe amu italakwa lewa. Ai ashe oleng. Ore tenkaraki eshomo erishata etii baba Jane Katim tenkaraki elatia meu sininye ajo embae nabo pee kitumoki aendelea. Karibu oleng. Ashe oleng MC. Aisho taa Enkai enashe naa ninye naishoo iyiook ena rishata kitoomono duo tedekenya enaa enatolimuo Simon tenkaraki piisho iyiook mpaka kuna saai. Naa ashe Enkai amu kidolta ibakibakita naa tenikindip ele sirua nebau. Bibi harusi ormurraa lai Wuantai ole Putata wa harusi natii elio ajo simat oleng ormaasai te jumla erikito iyiook olaiguanani senior chief entawuo ai ole Semenkur, orpastani erikito iyiook ole Sasine welatia ormaasai pookin olapita lang erikito Michael ole Lesere. Kijoki intae karibu pookin emurua. Ashe oleng emurua naji enoolchorroi, intomonok olewa. Elio ajo itaa lemayianata nitaa iltung'anak oibung'a emurua nintobiraa esiai. Teneme ntae enaata ineputua iyiook olamal kibulubulana. Naa ashe oleng amu itonyuaa kimpanga apa nitabayie Enkai kuna tarikini apa nikiimakita. Neeku kayieu te MC nikiguape anaa nkiri emurt tenkaraki kidolta ajo etaa kelotu asha. Neeku kayieu ake najo karibu pookin iltung'anak oolakua olootaana. Najo ashe. Ashe oleng. Madamu enkai sidain. Naa ashe amu ore tenakop tenekiata nafasi naa endorrop ake mee ina sidai. Ee tenkaraki idolta ajo etaana enchan niyiolo ajo ore enikuni pee ebai enetii lami nemelelek. Ashe taa oleng. Ore amu eshomo erishata ayieu nalo aitoomon orpastai Stanley pee elo ayaki iyiook olarikoni tendorrop ake pee kitumoki aendelea. Karibu oleng pastor, tuletee mtumishi wa Mungu. Matamaki nkaik sidan orpastai naaduo. Ashe taa oleng. Mbesi Yesu. Baba wangu wa Fasia tenebo loompapa pooki lotii ene, noomama natii ene, our senior chief, ilewa loing'arate duo basi le panel tenebo my son Andrew, atejo pongezi. Kayieu ake najoki kulo lewa lorkimayiana lale atejo pongezi pookin amu ore toolchira siruai linyi nilepa sawasawa. Naa ore apa eton aa kulo merueso eyamisho naa keji inakata ilepa osirua. Ore piitoki alotu aaku irmeshuki neji ilepa osirua. Ore piitoki taata alotu aaku irkimayiana neitokini aajo etigila record. Najoki intae pongezi oleng tenkaraki esiai sidai niasitata. Kayieu ake najo ore ena olong naa enkolong emayianata sidai naisho iyiook Olaitoriani nemeeta oltung'ani otabawua tengolon enye ashu tenkidimata kake kitabautua pookin tenkaraki empiris Enkai. Nemeeta oltung'ani lemekira ajoki Enkai atejo ashe tenkaraki ena olong. Ore duo ng'ole ake tenteipa ipang'ita olama lenaang nikirorie ake keper nikijoki naa inchoo iyiook entaisere ake. Ore ake peewosh saa moja enteipa tadanyaki duo tasha sawasawa. Kake ashe naa tenkaraki Enkai naisho iyiook omom nening'oki iyiook nisho iyiook ena olong. Kayieu najo ntokitin are ake, tenetii isirkali Enkai pookin lotii ena tumo, mikiata nafasi, intashe ake tewueji nitii, niroroki entumo tewueji nitii, pee kitumoki aashom dukuya. Neeku tenetii irpastani lotii ake tene tenebo iyiook naomon piitashe toowuejitin neetii, tafadhali. Atejo irpastani pookin tafadhali. Sawa, matooshoki ele sirkali Enkai nkaik sidan oleng. Amen. Kaomonu paashoroo osirat obo lotii embuku e Isaia. Kake ore eton itu aisum ele sirata, ore ntarikini 18 mpaka ntarikini 21 nikiata orcrusade ashu a conference sapuk oleng orbarnot te kanisa ang e Dominion oonchorroi nikitoomon elelero pookin ematabau pookin. Pee miking'as ninye ajoki Enkai ashe. Aya Isaia 62:5 nejo ore enaa enayam irmurrani eselenkei nejia eiko irmurran linyi keyam intae. Mr. Andrew kajoki ashe. Naa ore ena nitaasa naa Enkai ake nikidim aikenaki kake mme oltung'ani. Itu impang alo king'a kake itijing'a olosho linyi. Naa kaomon oltung'ani pookin leitu eyamisho. Ore oleton itu eyamisho tijing'a dii ele osho linyi le maa amu kebore dii intoyie. Kake mme nanu lotejo, embuku e Isaia 62 osirata lenye lemiet. Nejo ore enaa enayam irmurran linyi iselenken ashu inkituak neyamate. Naa ashe tenkaraki oloyama intoyie olosho lenye. Kayieu najoki taata pooki murrani leton ake ninye egira alilita ning'oru entomononi, tijing'a irmaasai linyi. Naa tenaa kenaisume dii oleng ilo aing'oru, isumate dii intoyie ormaasai. Kaomon intae tenkaji Enkai natii shumata, amatijing intoyie olosho lang. Migel tenaa kerkankere, migel tenaa keloontokilani, tijing'a akeyie, iyau akeyie entomononi najo maa. Metaa keyiolo dii ninye airorie papa lino neyiolo airorie ng'utunyi. Aitoki sii ajoki ashe amu ore oshi esiai nikira aasaki Enkai neitu eeku enepesho. Nanu laata tenkisiayiare. Kake ore oshi esiai nikira aas neitu eng'as aaku enkolong nabo enepesho. Ore oloshi perere likira aasishore neme orkutu aata kake olaata lenkisiayiare. Ekira aaning'uno. Ore nanu naa kaata nanu shakenisho ele lee. Ore atii kanisa omatii neme orkutu aata kake kayiolo ajo tenetii kanisa naa olaata. Neme dii ninye ake Kaata lewa kake nkiamasin naata. Naajoki pongezi. Ore ina siai niasita nemekincho duo Enkai esiankiki pee ilam taisere esiai enye. Tijing'aki esiai Enkai sawa sawa. Naa taasa amu kitalakua apa mpapa lino naa lele nemakurita. Kitalakua apa piasaki Enkai esiai nikilaku mama lino. Taasaki ina Enkai esiai ilo tung'ani lemigil aikata aas amu mikintukuru aikata Enkai. Etii dii enkolong nabo naa nchoo eshomoita aisho shakenisho ino. Ore apa naidumunye tenaa inyi nilo loo nkurman kiti e sukuul. Enkolong nabo ake kimbung'ate inkaik oyie nikiomon torkerere nebol Enkai shumata nitum esiai tene. Paa kitukutua Enkai enoshi siai naasita itu ang'as aitukuru. Kaajoki inyi mbung'a esiai Enkai. Ore enkae, mbung'a ormarei lino. Amu kejo Biblia ore nena naayam ormurrani eselenkei nejo neorore menye neorore eselenkei ng'otonye ashu intoiwuo enyenak. Mekure duo aa ore tenakata taa duo ore peelo mpapa lino esotore kake pole nito tenaita saa. Tenelo mpapa lino esotore naa ntomonok enyenak ake eyaki, kinchoo sinye iyie apa Enkai esiai piyau enkiti ola nashipakino nkera inonok. Egira aning'u? Neeku nchoo ake pee ore ake etaa itii esiai tayiolo ajo iyamishe duo. Neeku tadamu ake ang'. Naa pooki tung'ani laaning'ito, nchoo ake pintoki alo esotore, tadamu ake yau enkiti ola naa ore pekinang'are nkera inonok keeta ake enkiti toki nanang'are. Pee meeku ore pilotu, orkutu lorpayian ake lolotu ang'. Kaomon pee kintashe pookin. Kaomon pee kintashe pookin. Kaomon pee kintashe. Matomon. Baba lai otii shumata tejo ashe, karrep enkarna ino nailepunye emura Enkai. Najoki ashe tenkaraki enolong sidai ninchoo iyiook ninkenaka iyiook neme tengolon ang kake kitabautua neme tenkidimata kake kitabautua tenkaraki empiris ino. Kintoki ajoki iyie ashe tenkaraki enolong sidai osirua le Andrew. Naa iyie shumata ore apa tenkiterunoto naa iyiolo apake iyie ajo enolong eesa. Naa ina pee kiyetuo taata kiponu aany ele sirua nikintoki sii ajoki iyie ashe. Mpapa lai otii shumata tejo ashe. Aigil ake aipotoki olng'ejep pookin oitashe tene neiro, nchoo enkarriyiano. Ore elotu ororei lino dukuya, metaa emayianata tele lee loemishe, wena tomononi enye, oltung'ani pookin oba enaa olotii ene. Naa iyie eshumata metaa ore ilo ororei lino neaku emayianata tooltauja lang. Naa iyie ake atejo naa ashe. Te Yesu Kristo nikijo pookin amen. Ore tina anyit sapuk oleng ake kintashe, kiata mpapa lang ofasia. Naa Enkai ake kijoki ashe tenkaraki omom naishoo iyiook metaa ekiata ninye tene tenebo o iyiook amu kayiolo ajo babangu Ofasia kayiolo isiaitin kumok niata kake ashe tenkaraki enkiok nikinchoo nitoning'oko iyiook enaa nkera inonok piilotu aomonoki kuna kera inonok naa kayiolo ajo ore piirororei tenkaraki ninche nitoki Enkai abol kulie milangoni sapukin naa ore tina anyit sapuk oleng naomon pee kiretoki Matooshoki nkaik sidan oleng egira alotu dukuya. Yesus Yesu mairukua nkonyek ang aomon. Papa kijo iyie enashe tempiris ino naa ashe tenyorrata ino oo nena sii nabik intarasini sininche tang'amu olashe lenashe. Kintoki aajo ashe tenkaraki enchan nitasheyie pee kitumoki ainosa ele sirua. Ore naa nikinoto omon teyie nikijo ashe. Tang'amu olashe lenashe tekinyoro nena Enkai metaboloki kepet eyio. Ore ai kolong pooki neme nino kintigira tempiris Enkai. Ore ai kitoki enajo asho tenkaraki ena kiama natejo melo aaku nemelo aaku. Tenkisisa enkarna ino. Naa te Yesu matejo Esai. Omon taa pee kitoni. Nasikii taman kona mama Sheila pee kitumoki aing'oru Enkai pee emayian iyiook Enkai. Mrs Yesu, ashe oleng, ashe oleng. Mrs enkarna Yesu. Kenalo sa aing'oru. Kajo enalo king'or amu ore duo enkolong nikiata naa ena kulo tung'anak. Ene nesipa. Ashe oleng. God bless you. Ashe oleng. Praise the Lord. Kalo naitodorop oleng. Nitaenda kufupisha sana amu emuto kwa sababu kumekuwa jioni. Naa kara sii oltung'ani oelewa entoki najo esaa amu emuto pii Pia yeye nemeikilikuanu. ni mtu ambaye anaelewa mambo na Neeku masaa, mikipuo aiturraa erishata. kwa hivyo hatuna wakati wa kupoteza. Kijo Enkai enashe naitobiraka iyiook ele sirua Tunashukuru Mungu ambaye ametuandalia sherehe hii tenebo olopeny ormarei Baba Ntete pamoja na mwenye familia hii Baba Ntete tenebo nkera duo best entawuo aitasho matooshiki entawuo Enkai tenkarna pamoja pia na best man wake, tupige tenebo makofi. Joyce tenebo Eliza Pamoja na Joyce na Eliza tenebo Andrew entomononi enye pamoja na Andrew na mke wake, my son Pongezi kijana wangu Pongezi, karibu ele keju karibu katika mto huu, enkop orpayiani nchi ya wazee, enkop natii nkera nchi ambayo kuna watoto, enkop natii mahitaji nchi iliyo na mahitaji. Neeku karibu. Kwa hivyo karibu. Enkop ena sidai Ni nchi mzuri sana nemeeta enyamali ambayo haina shida. ewueji ilewa lukuny nitoki ake akeny nikiwony Wazee neeta enyamali. kuna kichwa kila wakati, lakini maisha inaendelea. Karibu my son. Karibu kijana Tenebo wangu. ina team. Pamoja na hiyo timu yote. My son Senei Pongezi. Pia Senei Pongezi. Etamayianaki apa olong ele sinka. Juzi mtumishi wa Mungu Saa alikuwa namere please ninapita. na anapenda neema ambayo Ilikuwa tunayo. najo ena simu nakiata. Hapa ilikuwa ni kama Tenebo tuko senior chief. pamoja na senior chief, Tenebo irpastani. pamoja na wachungaji, Oltasat lenkanyit. wazee wa heshima. Nemayian intae Enkai oleng. Bwana awabariki. Kalo aitangaza matangazo pekining'ore Enkai. Nitatangaza matangazo ili tusikie neno. Kiata entumo naiteru ntarikini tikitam okuni Tuna mkutano ambao utaanza tarehe 23 oontomonok tendonyo sidai ya wamama kule Endonyo Sidai nelo aidipayu ntarikini 28. na itamalizika tarehe 20. Nikiata entomononi najo entomononi ole Square najo Lois Tutakuwa na Lois Supeo naing'ua Narok ambaye atatoka Narok. Nikiata orbishop ole Partei Jumamosi o Jumapili. Pia tutakuwa na Bishop Partei Jumamosi na Jumapili. Ore ntarikini 26 Tarehe 26 nikinoto omom kiata Mheshimiwa Lea. Tumepata kibali, tutakuwa na Mheshimiwa Lea. Naomon intomonok pookin entabau ina tumo. Naomba wamama wote waweze kufika. Naa ninye ake enaisho yiok omom oleng. Na kama Mungu ametubariki tena na neema, Nelelek eeta First Lady e county. Tuna Tutaweza kuwa na first lady wa county, lakini tutawajulisha zaidi. Tunataka kusikia neno la Mungu ili Mungu atubariki. Naitwa Vosia Sasini na pia hata ameoa. Saa hii ako na miaka 24 katika ndoa. Alikuwa anaangalia hawa vijana wakioa na anakumbuka pia na hawa wazee vile waliwaleta bibi zao, na saa hii hawa vijana vile wanaoa. Tupigie Yesu makofi. Yaani wanasema tuko katika nchi mpya. Bwana asifiwe. Nitanena neno la Mungu kwa ufupi na nitazungumzia mambo manne ambayo yatajenga familia. Lakini kabla ya hayo, wasomi wa ndoa husema ndoa ni kitu kizuri. Sasa kuna watu ambao wanataka sana kuoa kama kina Andrew na wengine. Umati huu wote ambao wameketi wako karibu kutoroka ndoa, lakini hauwezi toroka maana wamesha. Wale ambao bado hawajaingia katika ndoa wanataka sana kuingia katika ndoa. Na wanasema hii mambo ya kwa hivyo jambo la kwanza, kuna wamama wanne ambao hawatadumu katika ndoa, lakini hata ya wazee itakuwa siku nyingine. Kuna aina nne ya wamama ambao hawakai katika ndoa. Mama ama mke ambaye ametoka katika familia atakapobadilisha hiyo anga na akuje katika anga hiyo, anasema hii bomba sitaweza kukaa na naye. Mke wa pili, mama ambaye amesoma sana, kuna PhD. Wengi wao wamechunguzwa kwamba hawakai katika ndoa. Hamjambo. Mke wa tatu ambaye hawezi, sio wewe nazungumzia, lakini hao wengine. Mke wa tatu ambaye hawezi kukaa katika ndoa, mke aliye na kazi yake, akiwa na pesa yake, na anasema mzee hana, hawezi kaa katika ndoa. Nisikie makofi. Mwambie uko na mke aina gani? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Yesu. Nataka tusikie neno la Mungu. Tufungue kitabu cha Petro. Sijamalizia mke wa nne, lakini nitawaambia. Lakini ni moto sana. Lakini nitasema siku nyingine. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3. Verse 1. Petro ledukuya uni nabo nejo nkituak olewa nejo neja entolu sii Nija sii ntae entotu. Nakituak entadou ate toorpayiani. Entadou ate toorpayiani. Paa tenetii teninche olemeiruko ororei. Paa tenetii ninche olemeiruko ororei. Netumi aateyietu metii ororei tenkaraki orkuak. Netumi aateyietu metii ororei araki metii enchankar. Tenkaraki orkuak loonkituak enye. Tenkaraki orkuak loonkituak enye. Tenkaraki nadol ninche orkuak linyi sidai lenkuretisho. Tenkaraki nadol orkuak sidai lenkuretisho. Eminchosho eaku enkuso inyi enioriong osesen. Eminchosho enkikodo eaku enioriong osesen. Wenchatata oorpapit. Wenchatata oorpapit. Wenkikodo oontokitin esahabu. Wenkikodo oontokitin esahabu. Anaa enenkishopoto oonkilani. Anaa enenkishopoto oonkilani. Kake enaisudoro tiatua oltau. Kake enaisudoro tiatua oltau. Nememuta wemboron wengira. Nememuta wemboron wengira. Wengira. Neeta tipat oleng toonkonyek Enkai. Neeta tipat oleng toonkonyek Enkai. Verse 5. Verse 5. Amu nejia sii nejia tiapa eikuna nkituak sinyat. Nijo kuna nkituak sinyat naijo noo Sarai. Naisilig Enkai tenekusate. Naisiliga Enkai tenekusate. Aaning ilmoruak lenye. Aaning ilmoruak lenye. Verse 6. Verse 6. Anaa enatoningo sa Abraham. Anaa enatoningo Sarah Abraham. Pee eipot ninye ajo laitore lai. Ometejo olaitore lai. Nitaa intae inkera enyenak. Nitaa intae inkera enyenak. Niasiasa esidai. Niminchosho toki nituria ntae. Niminchosho toki nituria ntae. Tabarara. Matoshoki Yesu Enkai enkata Yesu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ore ele naa orkuak lormarei araki lentomononi naishiakino pee etii ormarei. Hii ni tabia ya mama ambaye ama mke ambaye anafaa kudumu katika familia. Neimaki sirare ajo nchere. Maandiko yakasema kwamba kenyor ormarei enkitadounoto e kewon. Ni vizuri ama familia waweze kujinyenyekeza. Nisul entomononi tedukuya orpayian. Haswa mke mbele ya mume wake. Kitoning'o naaji ajo eimakaki Sarai. Tumesikia habari ya Sarai. Niwanyaki Biblia tenkishopoto oonkilani etejo sidai tenikinkodo tenikinchop irpapit aisidai nena pookin. Na maandiko yametuonya kwamba ni vyema tujirembeshe, tushuke nywele na tufanye hayo yote. Kake maitadou ate peemetii ake oltung'ani oonya Enkai tenkaraki orkuak lang. Lakini tujishushe ili tusipatikane mtu ambaye atakataa Mungu kwa sababu ya tabia zetu. Peemetumi ake teyiok opaashari tenkaraki orkuak lentomononi enye. Kwamba tusipatikane mmoja ambaye atakuwa ataenda tofauti kwa sababu ya tabia za mtu Ore wake. apa Sarai netoning'o Abraham amu ninye kejo olaitore lai. Yaani maandiko anasema Sarai alimtia Abrahamu mpaka akamuita anayenitawala wake. Teneiko apa Abraham Sarai ajoki Sarai nejo olaitore lai aaning'ito. Wakati Abrahamu alimuita Sarai alimjibu kwamba anayenitawala na kusikia. Ore tenakata enikingotisho tenibore entomononi naa kati uni motisho peelo ajo ajo atoning'o ake olonyor Enkai. Lakini saa hii utamuita mama Oltung'ani oota oloiwua. ndio aweze kuitika. Ore apa Sarai nemejo apa nejia. Sarai hakuweza kusema hivyo. Olashere nikitoning'o taata entomononi tenkarna e Yesu. Mwambie mke wako akusikie kwa jina la Ore Yesu. nena tomonok netoning irpayian linyi. Wamama mwatii wazee wenu. Nejo amu ore ake peening'ining'i Maana mtakapowatii netumokini aatoning Enkai. Watu wataweza kumtii. Ore entoki edukuya naitasheyie ormarei Jambo la kwanza ambayo itasimamisha naa familia Enkai. ni watu wakimcha Ore ake Mungu. peure irmareita Enkai Familia wakimcha Mungu. netumi ormarei omayiana. Utapatikana familia iliyobarikiwa. Orkuak lembe lenkai ip nabo tikitam oisiet. Katika Zaburi 128. Nejo emayiana poking'ae oure Olaitoriani. Amebarikiwa yeyote anayemcha Mungu. Ore toonkolong'i enyenak. Anayeenenda kwa njia Amu zake. kinos ninye enkisiayiare olng'anayio lenyenak. Maana atafurahia matunda ya mikono yake. Netiu inkera enyenak enaa nkaitubulu olori naman imbeseni. Na watoto wake watakuwa kama miche ya mitende Netiu enkitok enye enaa nkaitubulu olori netiu enkitok enye enaa nkaitubulu olori. Na pia mke wake atakuwa kama aina Nejo ya matunda. nejia eikunakini emayianata oltung'ani oure Enkai. Atabarikiwa hivyo. Iyieu nitashe ormarei Unataka familia isimame? tuya Enkai. Mche Mungu. Ore eneuni eniare Jambo la pili naa eng'eno. ni hekima. Meeta ormarei pookin lemeyieu eng'eno. Kila familia inahitaji hekima. Ore ormarei pookin lemeeta eng'eno Familia isiyokuwa na hekima nemeitashe ilo marei. haiwezi simama. Proverbs 14 verse 1. Dung'erera sheto molong'o Nejo esheta eng'eno enkitok ng'eno enkaji. kwamba hekima ya mama mwenye hekima hujenga Maitota nyumba. keyieu ormarei eng'eno. Binti yangu familia Saa keyieu inataka ormarei eng'eno. kijana wangu familia inataka Ore ake hekima. piitubulumu eng'eno Mkipata hekima naa kitashe ormarei. familia itasimama. Praise the Lord. Sisi Yesu Mayiolo itashe. tusimame. Ore embae euni Jambo la tatu majo idipa amu amu adol ajo ibelekenyate ili nimalizie, amu ibelekenyate tenkaraki nikinyala ele sirua kwa pii. sababu ya anga nataka kuharibu. Ore embae euni Jambo la tatu naa maisha bidii. ni bidii. Meeta ormarei otoni iltung'anak lemeeta bidii. Hakuna familia ambayo watu watakaa bila Torrono bidii. enkitok nasha naa torrono moruasha. Ni mbaya sana mama ambaye ni mzembe na Torrono iltung'anak oosha tormarei. watu ambao ni wazembe ni mbaya. Neini enkishui nasha tilo marei. Watazaa kizazi ambacho ni Saan wazembe. entaas esiai. Kwa hivyo fanyeni kazi. Maitota nena enkop nakisha ilo Bibi piremiremisho. yangu ndio hii mahali ambapo Ore mtalima. nkishu natii enkang teramat inkishu. Ng'ombe ziko hapo, angalia Saan entaas vizuri. esiai mincho ake enkijuri tenkaraki kuna igira amanimanakita kuna nkiaku Usiachishe kazi kwa sababu ya Taasa esiai. Fanya kazi. Kiba Enkai enturuoisho. Mungu hapendi watu wazembe. Naa meyieuni enturuoisho tormareita. Na hata familia hawahitaji Ore wazembe. ormarei pookin lotii iltung'anak oosha naa keeku osina. Kila familia iliyo na watu wazembe inaleta umaskini. Entuye Enkai Mche Mungu, entaas esiai Enkai inyi fanyeni kazi ya mikono naa kelo yenu Enkai amayian na intae. Bwana Ore atawabariki. embae eng'uan Jambo la nne, peetumoki aidipa ili tumalizie, tunapokuja mbele tuombee, kwa sababu nimeona mvua. Ore embae eng'uan Jambo la nne naa communication. ni mawasiliano. Entejo doi. Karibuni. Entoki naji communication. Ni mawasiliano. Eroro entobiraki. Ah, muongee vizuri. Nimitoki atoni enaa empuus endero netii ena Usikae kama paka na panya katika nyumba. Encommunicate doi. Mpate mawasiliano mazuri. Sidai ormarei oicommunicate ake tenaa kiaku eeta iltung'anak oiro. Ore doi dukuya. Muwe watu ambaye mnazungumza kila wakati. Entinyiku doi. Kujeni mbele. Nimitoki atoni enaa. Sasa. Entinyiku taa entinyiku taa pee intashe. Piunaki nintasheshe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Besi enkarna Yesu. Bwana asifiwe. Saa entoki naji communication. Ni mawasiliano. Mirorie enkitok ino enaa orng'atuny. Usimwongeleshe bibi yako kama simba. Nimirorie enaa orng'ojine. Mme orng'ojine ina. Na usimwongeleshe kama fisi maana yeye sio Mekuaki fisi. ninye ajo wua. Hawezi mpigia kelele. Kirorieki aitobiraki. Unamuongelesha vizuri. Naa enakidima ninye nincho enkiti arna sidai. Kama inawezekana umpatie Ajo jina mzuri. naishaa Enkai. Kumuita hivyo. Mpoto doi ng'oru enkarna sidai. Mtafutie jina mzuri. Naa nijo siyie olaatamayiana Enkai naisho. Nawe pia ukimuita mume wako hivyo. Encommunicate doi. Mpate Entoki mawasiliano. airo enaa nkukuni. Usiongee kama wanyama. Mintoki atoni enaa ilteruto oinyangusi. Msikae kama hawa wazee Hapana. wa zamani. Ore ena ishoi meyieu ina rishata keyieu naa kirori. Inataka mawasiliano. Esiasilianata. Muweze kuwasiliana. Mailepie nkaik ang. Tuinue mikono yetu. Baba tenkarna e Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Atamayiana ele marei te Nimebariki hii familia kwa neema yako. Ntasheyie ele marei. Simamisha jamii hii. Tamayiana Enkai ai. Wabariki Mungu wangu. Ntasheyie Andrew tenebo entomononi enye. Simamisha Andrew pamoja na mke wake. Atejo meetae irmang'ati oota ena kiama. Hakuna maadui ambayo wataharibu ndoa hii. Nemeetae olosek lenkaina naimin anang'u teshumata ena Hakuna kiama. hila ya mkono wa giza ambayo itarushwa juu ya Nemeetae nyumba. entaleng'o eushei tiatua ena aji. Hakuna irisi katika nyumba hii. Menang'a ele marei tenkarna e Yesu. Hawatagongwa kwa jina la Yesu. Atejo kebik enaa olee wentomononi mpaka Wataishi larin tikitam. kama mume na mke kwa jina la Metodua Yesu. mpaka eishoi eong'uan. Waone hadi kizazi cha Metodua pili. nkera oonkera enye. Waone watoto wa watoto Neyaki wao. nkera oonkera enye enkare. Wa watoto wa watoto wao waweze Metaramata maji. nkera oonkera enye ninche. Waweze kutunzwa na watoto wa watoto Metabaiki wao. ilarin lentirma. Wapatie miaka ya uzeeni. Metobiko omeibarta ilukuny. Waishi hadi miaka ya Omeshomo uzeeni. irpapit aing'ua ilukuny Mpaka temowuao. waishi miaka ya uzeeni. Atoomonoko ilarin lenkanyit. Naombea miaka ya Atejo heshima. meetae keeya nasieku tele Hakuna marei. kifo cha haraka. Atejo meetae keeya toonkera enye. Hakuna kifo kwa watoto wao. Atejo meetae esumash toonkera Hakuna enye. njaa kwa watoto wao. Aitaroro osarge le Kristo. Ninafunika kwa damu ya Yesu. Aitasheyie ele marei le Kristo. Simamisha jamii hii kwa damu Etejo yako. Biblia nchere Biblia kare enkaji inasema ormareita. kwamba wewe ni Mungu wa familia. Tasheyie ele marei le Kristo. Simamisha familia hii kwa neema Atoomonoki yako. Enkai ena kiama. Naombea ndoa hii. Nitasho tempirising'o. Simame kwa neema yako. Tasheyie Enkai e Israel. Wasimamishe Mungu wa Tamayiana Israeli. metaa olee wentomononi. Wabariki wawe mke na Metaa mume. ilajok ontoyie. Wapate vijana na Metaa wasichana. irubat pokirare. Wapate sehemu zote. Tamayiana Enkai ai. Wabariki Mungu. Tenkop ninche enterit. Wapatie ardhi Tamayiana Enkai nipik imasaa Wapatie enye. hadi mali Atejo miaku ilaomonok e maisha enye. Hawatakuwa watu wa Atoomonoki empiris omon. Naombea neema ya Ore pooki neim enoto omon. Popote watapita. Metejo pooki toki naimu toonkera enye. Kitu kiwakubali. Atamayiana enaa osing'a lino. Niwabariki Atejo etabaiki taata. kuanzia leo. Peeku omom ele marei. Ibarikije Ejo familia. tebuku enkarashe. Nasema katika Ore mizani. enkitok naa enkishooroto naing'ua enetii Enkai Kwamba arashu omom mke Enkai. ni baraka Ore kutoka kwa enoto Mungu. enkitok nenoto omom. Aliyepata mke Atejo amepata etabaiki kibali. taata. Na kuanzia leo Naa hasara inoto maisha. sio hasara Atejo umepata. inoto omom tele marei. Umepata Ore kibali. ebaiki taata nelo dukuya. Kuanzia sasa na kwenda Nitasheyie mbele. Enkai. Bwana awasimamishe. Nitoning'o Enkai metaa ore duo olosho linyi Kwamba sauti zenu kibung'a tenkarna e Yesu. ziweze kushikana kwa jina la Atamayiana Yesu. ino osinka lenkai. Ninawabariki kama Aikarrana ilo sarge le Yesu. Ninawafunika kwa Atejo damu ya kipuopuo Yesu. aadupoyu. Jamaa pookin natii ene. Simamisha kila ndoa. Tenetii enaiururo. Kama kuna kila ambaye sio Tenetii vizuri. enataa kejo agila. Kama kuna kila ambacho Tenetii enataa kisikito enkitoo nejo kama emorua kuna ing'ua. yule ambaye mama Ara anataka ninye kutoka. engolon enkanyit. Nimekataa hiyo nguvu ya Tasheyie giza. ilo marei. Wasimamishe familia Tamayiana Enkai ai. Wabariki Mungu In wangu. Jesus name. Katika jina la Yesu tumeomba. Matoshoki Yesu enkare enkare Yesu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ore iltung'anak oobarikiano imayiana. Wasalimie watu wawili waambie nimebarikiwa. Nekincho Enkai ormarei sidai. Bwana akupe familia Metamayiana nzuri. Enkai oleng. Bwana awabariki Ashe sana. oleng maisha, pongezi. Pongezi sana kijana wangu. Ah, ntasho taake nejia, matushukunye sinche, ong'ora enaalo, ong'ora enaalo. Matamayian ele marei ng'ejuk inkaik sidain pookin, matamayian inkaik sidain. Kake etii entoki nabo naasi tene amu mayiolo tenaa ng'urai siiyie tenaa kimbelekenyakaki duo anaa ninye. Tabolu siiyie ng'urai tenaa ninye amu ebaiki iyiolo ajo ke sahi haonekani ni nani? Ong'ora taa pooki tenaa ninye ama maneno iliharibika asubuhi. Tabolu duo ng'oru naa tenaa ninye niutaki iyiok. Teneme ninye ning'ua ake nejia. Aiya, kaa naa kias. Ore naa ninye oyieu tejo mee ninye oyieu entaboi. Aibelekenyaki sasa aisho enkanashe ninye. Aiya ashe oleng. Matama Enkai sidai amu ninye naaduo. Tabolu taa sasa pii matodol duo pii aitobiraki. Ntayu ina net meshomo idialo ajo nanu. Maana makina adu ile maringe Julie Andrew ngai sidain tukapigie makofi mazuri. No mama ore amu ntai naatongezeka duo taata ayieu nekisilili naaduo aishangilia naaduo bibi harusi maishangilia. Ee. Atejo taa naaji ore tenajo maisililia mee entaboi mee nejia? Naa ashe tenkai enakop amu kening'ishoi. Ore enakop teneitu eji matotoni enkop nemetoni mpaka neji naomba tukae. Neeku matamayiana ema Enkai sidain amu wako very disciplined. Sasa tunaweza kaa chini. Tuwapigie tena makofi mazuri. Amu esho ore taa ena hema ina kokoo. Paa kajo aman aiko nji nalo amaniki enkae kokoo nabo. Hee. Etipika kaan mpaka nepik kaan makeup sawasawa. Yaani amesema lazima nikuwe mrembo. Amu ashomo aiko nji aitamanaa nkonyek ajo alo adol. Ng'ura sii eneesita naa ina kokoo. Yiolo ajo ore piipik makeup, piipik makeup taa noo mama, nemekure emeji enkutuk. Todua ntae meyiolo taa ninche loo papai. Ore peepiki makeup nemekure emeji enkutuk. Meikoni aiko nji anaa nanu saai. Aa. Etaa ore peepiki makeup neeku edamidami enkutuk aiko nji. Ong'ura sii ntae paikuni nji. Kwani wamehakikisha lazima turepresent Kajiado kuvaa vizuri. Neeku inchopo ntae aitobiraki alang ake ninye enkop naing'ua nanu. Matadamaki ate ntae inkaik are sidain. Naa ashe tenkaraki kina babangu maana hamwachilii kina mama hivyo hivyo. Lazima mtunze hawa. Lazima peelo sininye saloon. Mee nejia? Ashe oleng. Elaja looshipa mpaka ena saa wangapi wamefurahia mpaka saa hii. Nande ishe GMC tajiri. Naata signature ai. Iyieu niyiolou ajo nyoo paa GMC tajiri? Ore apa olong te East Africa pookin naishinda kudance kimaasai alang pooki ng'ae. Aishinda yote, yani te East Africa. Mee te Kenya taa doi, te East Africa. Naa autaki ntae eniko paishinda apa. Kiata oshi irmaasai naa ore tenakop, ore apa Enkai naitobira irmaasai nitobir sinye Enkai ki. Ore iltung'anak lenakop saai eniko peerany neme nejia iko peerany ilenkop ang. Ukweli ena mee ukweli? Toomatuaki ntae eniko peerany ilenkop ang. Aing'ua nanu Kilgoris naa kaing'ua enkop naji Uasin Gishu. Ore eniko peerany Uasin Gishu te Kilgoris nemeeta oshi imbaa kumok. Maidich echeza hiyo ngoma kidogo. Ong'ora eniko peerany. Kai itashe iyie. Indim aing'oru inji. Ong'ora eniko peerany Uasin Gishu le Kilgoris. Ore Uasin Gishu eniko peerany naa. Nejia iko peerany Uasin Gishu. Ukweli ena mee ukweli? Ore taa paatum nidam Enkai sidain. Mee nejia? Ore enkop naing'ua netii iltung'anak looji eneji irmoitanik. Ore irmoitanik naa enkae aji ake Kilgoris. Mee nejia? Ore eniko peerany ina kop naa keng'asi aajo oo ndio paa keng'asi aapuo nyuma kabisa. Nejia doi eiko eniko peerany irmoitanik ina kop. Ore taa nejia kidipa elukunya. Eniko peerany irmoitanik le Kilgoris. Nejia iko peerany irmoitani le Kilgoris. Mailepu taa aokonu amu eshomoki olpae, mailepu aokonu irpurko. Meyiolo irpurko? Nalo maidich ng'ura siyie eniko peerany irpurko. Nejia taa mee nejia? Maetu Kajiado. Ore taa Kajiado mee enakop nanu ayikino kake aewuo naing'or nasipu mpaka nayiolou kidogo. Neeku tenatum Nejia taa mee nejia? Nejia? Wapi makofi mazuri basi? Haya. Netii oltung'ani le Kajiado olotii ene naa kaishinda nanu. Mee ketii? Haya maape maape kai etii irkulie Maasai? Maape Samburu. Eniko peerany Samburu. Ore eniko peerany. Yani ore Samburu naa terewa terewa dukuya ake. Haya, kai etii irkulie Maasai natung'uayie? Ore taa Tanzania nemelelek kake kanyok naa amu kenyok ishiake lewa. Mee nejia? Ore Tanzania naa kejo Ore Tanzania enikuni naa keji ele sasa enikuni aitikisa meikuna nji sawa sawa. Ng'ura siyie eniko pee Tanzania. Lidia Omar wa Arusha. Ashe ashe oleng DJ. Ashe oleng DJ, ashe oleng. Mee nejia? Aya ore arikela papai inoto neeku kuwa enkaitare enkuo. Ashe oleng babangu. Ore papai kaisira maisha enkuo sininye. Naatoliko etonika olaranya aikonji. Ashe oleng. Ore amu eshomo yiok erishata kake kitomono nai Enkai ajo ng'uang'ie kidogo ake ore pee kidim nesha. Mee nejia? Neeku ore paisho nafasi roro taake tenaa kaisho roro niro naake tenaa osinkolio nirany naa mee nejia? Nchooki maishoo olaranyani obo lekiata tenewueji miisa Enkai tosinkolio obo pee kitumoki aendelea dance enei. Nchoo siyie yiok osinkolio le dance enei tafadhali tosinkolio obo amu ekiata mbaa kumok oleng nikias. Naomon iltung'anak le keki maau keki enewueji amu ketii naa enda arri naimua yau keki ene pee kitumoki naaduo ashom sininye aiprepare pee kitumoki ashom aarap. Ashe taa oleng, karibu oleng Dan. Entooshoki MC nkaik. Nisisi enkarna e Yesu. Wamaasai entasupa. Ah, enkanyit tenkaraki ah, enkang enkaputi ai natii enaalo papa Ntete mayian Enkai tenkaraki ah, olaranyani kitok Simon Mungu akubariki sana ah, lopita tenebo ah, oleero onyokie mayian Enkai oleng. Ah, ajo ole sinie kulo kankeri isisi Yesu naa ore ole sinie naa olenakop oshi nejia naa oltung'ani ele obo omayiana tenkop nenyor Enkai aidipakino alafu keeta ele tasat inkera neeta ormarei neeta pooki toki naata ilewa esisi Yesu ah, tenkaraki mpapa lai Joseph ah, okulie sinka lenkai omayiana enkaputi ai oltasat le Kimiti enkaputi ai Mungu abariki sana ashe oleng ore apa ilong atamayiana Yesu apa ilong ake paelong ake naa tenkaraki ena siai ake nataasa nejia ya neeku ore ping'or easita MC ina siai usipuuze esaani nagira adaare ilo lee enchembe enye ibung'ita isisi Yesu. Ore sinanu entoki aranyita naa orpanga lai ibung'ita lodung'ie irkeek laitayie irkeek lai adake aji orpanga dii anapita isisi Yesu. Ore taisere kalo taisere aduare taisere orais le Kenya taisere asubuhi naa kaji ajoki ilo marei lolchore lai amu etaa ilo marei olchore lai amaa naa keeta oltasat epik entasat anyorru isisi Yesu etaa enkang olchore lai alafu atejo ashe toormaasai pookin oshi laitomono nkang'itie enye ashe amu tenaidiata naa tentai ilepua naa tentai etagolo tolosho lolkerenket isisi Yesu. Ore taisere State House naa tenkaraki intae tentai atii State House nemeeta entoki naata nanu ekimbung'aka enkaina ailepunye nikirrepaa naaku sinanu oltung'ani atejo ashe Mungu awabariki sana naomba tusimame kidogo maitasho penyo Abudu enkapuya ai Mungu akubariki ajo mayian Enkai oleng ore tenenyaka ilapaitin penyo olapa le olapa liopishana isiet ore enkuo amu keeku anoto naata ntare kumok nekua tajiri atarisisu doi engarri ena nalotu nakwata neeku mwezi wa saba mwezi wa nane kuja nyumbani kupatie kondoo nejia nejia etimu osinkolio pelo Enkai Thank you. Matamaki Pastor Dan nkaik sidai, matamaki nkaik sidai. Tipikaki yiok osinkolio. Kalo taa chairman pita? Chairman oreyie. Kelakwa chairman le kwaya. Oh, nena chair lady. Chair lady enda. Ashe oleng, ashe oleng. Etejo naaji orpastai ore enikoko ontaapi ontasho nji inji aiko nji ankuna nji metaa ing'oru tenaalo wendaalo amu inchoo naa kulo pookin enkoriong onchoo idialo nemetii iltung'anak enkoriong nejia ontaa kanaafi etejo taa naa orpastai egira ai connect Andrew, etejo naa orpastai eyieu ake ore piitum alotu enaang teipa nilotu naa duo olee otoki niata tenkaina mee nejia etojoki naaji. Neeku entawuo Andrew tonyua kila siku kuja na kitu, lakini ore ninye siku hizi nemekure etii haja pee niyau ina toki tenkaina. Ore ake piiyieu nikimbaini kou siiyie miata toki, ore ake pee kitaluni anyito osinkolio. Era ready? Aya ilo. Aya. Inua kidogo. Matamaki nkaik sidain, nkaik sidain, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng kwaya. Ashe oleng. Eji iyiolo oleng. Mheshimiwa amu keton taa naa mheshimiwa, lakini nanu ninye kira aing'oru duo ena grassroot chairman le Kajiado. Ke ninye sa teneme ninye nikijo yiok ake. Ashe oleng, olaiguanani kitok ole Semengur, village elders, iltung'anak oitumo yiok ena inkera ainei, Uncle Andrew tenebo entomononi ino. Ilepa iro le Bungu telulung'ata, ilaputak lang, ashu ilaputak lenkang ole Lesere, Kankere pookin, enkang ole Mosiany amu itii ene, enkang ole Haya, kwa majina naitwa Joseph Kipalias. I'm the best man to Andrew Wandai. I just want to congratulate them, my brother, my friend. Nampongeza sana, namwambia pongezi, namwambia pia karibu kwenye hii upande mwingine. Nataka tu kumwambia tutie bidii na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo nataka tu kumwambia hongera sana na Mungu atakubariki. Asante sana. Yeah. Mara mbili saa hii. Asheli, Asheli, DJ, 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 ngoja kidogo DJ. Aya DJ, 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 DJ. Aine ngasna kwa ore kidungiro keki, ore na chama lolki mayana. Chama nadhani. Yeah. Karibu oleng aishora nafasi tenkaraki erishata pee kulie teneka duo zawadi nikinchooyo. Karibu oleng. Ashe taa. Ang'as ninye airoroki ntae ajo entasupa. Yiok taa nikimayiana ena murua nikishipa oleng tenkaraki ena siai. Kitishipate oleng. Ilapita lang Irkangere kitejo ashe tenkaraki itoponaitie yiok nyaakita duo aisho likae obo lang enkerai nikitejo ashe oleng. Kietuo duo yiok kira irkimayiana nikiata olng'onei likiyautua. Naomonu irkimayiana pookin pee epuku pee kitum aisindikisha onemadolta enkikapu napiki ele ng'oret. Ntasho taa iyie milaki. Toomon mebung'a eleso nikipik olng'oret likiyautua peyie kitum naa aidipa ena siai. Olewa irkimayiana enyito enyito emaisindikisha. Naomon treasurer lang peyie enyiku. Embung'a doi. Iko na kazi. Olewa duo kona tene, aomon amatinyiku, amaetu aisindikisha. Amu mikintayu naa kuna ropiyiani meisindikisha. Peemeeku itaranyaki intae iropiyiani. Elelek etara yiok MC amu mikitoni oshi yiok meketotoni enkitok. Kake kiruko duo amu etaa naa etaasa ina taata. Kake MC mingil aitayu enkurma. Aikaja? Imikinkaja? Ore egira aaponu, mayiolo tenaa ketii olaiguanani ene senior chief. Maora matejo nabo amu kiimaki esiai onkikikoni. Naomonu nanu enaa irkimayiana teniapi kulo kimayiana otii ene ajo eneya olchamba lotii ilchambai ledukuya edung'itoi tenakop etii irkimayiana irpayiani. Naomon ajo pepuoi aiken sinche taata irkimayiana. Enchom enkena irkimayiana torbukui linyi amu etudung'oki enkop etanakop mikitii. Naomonu ajo entii enkena taata sininche yiok. Olewa entinyiku taa maisilikisha amu aisho treasurer metolimu naa ajo kebaa iropiyiani nikiata. Sawa, ashe taa oleng. Sawa. Olewa entinyiku taa. Teng'as aaponu irkimayiana pookin ene pee elimuni naa duo ajo nyoo eyawuaki pee isindikisha. Neeku tenira iyie orkimayianai wou tenira akeyie kake tenimira niton naake. Naa nejia dei. Amu kaisindikisha sinanu amu aata oleng. Neeku maetu matasieku naa irkimayiana maetu maetu sii tafadhali haraka kidogo pee kitumoki naa duo aendelea. Oldashi. Etejoki taa oldashi. Kake etejo chama matang'as aapuo irkimayiana kwanza. Aya DJ wekea irkimayiana hiyo wimbo wakikuja. Wekea hiyo wimbo wakikuja kutu kusindikisha zawadi ambayo wako nayo. Aya ore duo irkimayiana. Sawa, nanu taa treasurer loo imayianata naa loo nchoroi nara lolenanka. Atewa ole nkalifuni tikitam nayieu naaji neponu lewa pooki paaponu aisindikisha. Neeku karibuni taa lewa. Ishorutua 20,000 kekuti nena maatamaki naa Nkai sidain amu wametutolea pesa mzuri sana ashe oleng nikisindikisha naa duo nejia DJ wa weka hiyo ngoma wakiendelea kusindikisha hapa wakikaribia kukata keki. Aya kale niko na nchi kidogo. Ore namba naapiki tipikaki ake duo tene kole. Ah iye. Aya mailaka du keki nejia ake. Aya iye. Ah ah. Isindikisha akili mwenye na 1,000 shilling. Aya karibu timu tuacha kwa ngoma. Aya, wewe kimayana sije kidogo. Sije kidogo. Kama uko naye kwa simu 07 21 20 25 27. Namba yake ni Matwedi tu. Aya 07 21 20 25 27. Ashe oleng na wacha sasa ni mlete mamangu mwenye alituongoza kwa keki. Pengine mgara mkeki na ado pengine. Karibu sana mamangu. Neisisi Yesu, nisisi Enkai pookin. Kuna inji duo tenishipa, kijo taa ashe Tenkai natorikoyie yiok duo tenkiteru mpaka nikintoki aidip. Ore ena rishata nikitijing'a, erishata nikintoki aapuo aajo ene keki, naa ninye tenakata finally. Neeku kisidai tenikishipakino ena rishata sidai oleng. Hongera sana Andrea, tenebo enkerai ai sidai nanyor oleng. Ore duo taata naa orkekun linyi. Naomon ake ntae amu ayiolo ajo irara nkera etipat. Itijing'a duo likae keju. Niaku kayiolo ajo irara iltung'anak le tipat nirorieki ng'ole ntae. Neeku kayieu ake nepikakini yiok ormuziki ya kukata keki na tunataka tuifurahie sana. Mme nejia? Kekiyieu taa duo naa ekintobir ena keki ang oleng. Neeku aomon Andrea tenebo entomononi enye metinyiku. Tiaki peng'asu ina toki aitarasaki entoki nagira aitarasaki. Atoning'o taa nchere ore sinche nkera naa keeta duo entoki nagira aitarasaki ntoyie. Sunday school. Sunday school keeta duo entoki nagira aitarasaki. Neeku kiyieu taa nesiokini amu aning'ito kegira eilata aishunye. Good. Kayieu taa nikisioki amu teneeku naa erishata meetae eilata naa kerruoyo. Entasieku taa. Ara pooking'ae loota esimu bluetooth, taara bluetooth. Nitoomon iyiook ormarei lole wakili, eji wakili family. Itoomon iyiook tosirua le wedding. Pastor Obadia Wala pole. Orpastai Obadia Wala keeta wedding tarehe 31 mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Neeku ore teniyieu nipik emasho tarehe 31 mwezi wa 8, tapala amu kitii ina olong enkang ole Wala. Itoomon iyiook pookin. Aya, ndio hiyo, cheza kidogo hiyo. Aya. Wacha wadansi wote. Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu kwetu ni kitu, ni ndugu, leo na kesho. Bibi harusi, hebu dance kidogo, hautai dance pengine kama si leo. Twende. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Aya, bibi harusi. Tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Leo siku yetu, angalia jamaa wetu, ya harusi. Aya, mwambie Sidi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Leo siku yetu muhimu ya harusi. Eti nini? Pamoja, Mwambie. kila kitu ni moja. Sema. Tuwe pamoja, upendo na pongezi. Sema. Nawe pongezi, heshima na pandisha. Wapi kelele pale? Haikuwa rahisi tufike leo hii. Kidogo. Mimi ni wewe. Rafiki yangu. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Haikuwa rahisi tufike leo Asante sana DJ, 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 DJ. Fanya tukate keki alafu tuendelee kudance, si ndio? Wapi basi fanya nisomi kelele ya bibi harusi na bwana harusi. Haya, sasa mnao tuongoze tuendelee sasa kwa kukata keki. Ili watu wasisongeshwe hivi. Wacha wazunguke. Acha. Etabawua taa tenakata erishata. Alafu wadance. Haya. Pale ni sasa ni kudance yenu, sawa? Kila mtu na partner. Mara pokirare. Kila mtu na partner. Partner yako. Wakate keki au wasikate? Wakate keki au wasikate? Kata, kata. Kata keki, kata. Kata, kata. Kata keki, kata. Kata keki, kata. Kata, kata. Kata keki, kata. Kata, kata. Wanakata keki vizuri sana. Wanakata keki. Yeah. Haya, panelists, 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 wacha simu sasa. Kama hivi panelists, wachana na simu. Twende kazi panelists. Yeah. Haya, kila mtu fanya best man. Angalia best man vile anadance. Angalia best man. Hey, hey, hey. Hata mimi nataka pale. Yeah. Tapala, tapala. Tapala. Ore esiai ino naa piimbung' Ore ele ormicro. Kisidai taa tenakata. Wanaume wanasema hii imeenda. Acha tukate keki, acha wakule sasa. DJ, DJ, tafadhali nyamaza kidogo kila mtu. Kindipa taa atudung keki Ehe. naa ore oshiake pooki kata kaidim najoki kuna kera ainei endaa edukuya enyena naa ore oshiake naa entomononi naiter aomonoki endaa peetumokini ainosa neeku kayieu nalo alo aisho Christine metoomonoki endaa peyie kidol duo ajo kaji ikunaki orpayian lenye tenelo alo aisho endaa. Sasa panelists nataka mzunguke wote kwa laini tu, zunguka hawa watu, watoe watoto. Naa kiyieu taa nikining Hawa ajo watoto, ejia soma watoto kidogo, soma teniomono. watoto. Sasa nyinyi wanaume msonge hivi, nataka tuchukue sako. Sura watoto. Ile tukule. Wale wanaume nyinyi wasumbuka hapa juu kwa sako. Watoto songeni kidogo nyuma. Pale na gaisi. Na ndege jana nao. Nyuma. Eh, na gaisi hadi. Haya, ore ndio ndio na Juma. Ne, na hiyo ogre hivi. Haya. Kigira taa aitirring'a Kuna wale wanaomba kigira taa aitirring'a metoomonu Christine neeku tafadhali tunyamaze. Aya. Amen. Matooshoki taa bibi harusi nkaik sidan oleng. Asante sana bibi harusi kwa maombi. Kisidai Kisidai ore ena naa entoki edukuya, that means kila siku mkipika, ore eton itu inyanya endaa naa kisidai tenikaja teneomonokini endaa. Kamaa taa oshi teneyier entasat endaa, kininye oshi nang'as anya tenaa orpayian ishori. Emekidol naa ajo kang'ae naiteru anya? Ntoo naduo matodol Christine tenaa kininye nanya tenaa korpayian lenye isho endaa. Neeku Naomba Christine basi Madeo, acha nikusaidie, watu wote wasonge nyuma. Karibu ukanyagwe hapo mamangu. Ni kweli. Wacha wasonge nyuma. Mbona nyinyi angeza wewe mama? Watu ndakaisaidia kulolori. Kita mamangu usoge tukawaambia nenda moja nenda. Nenda moja nenda. Haya, somo. Haya DJ. Tumia hiyo yenye ime umewekewa. Kisidai taa kisidai taa tenikincho kesidai taa tenikincho Christine meishoo orpayian lenye endaa ashu kidol duo enaa ninye nang'as aing'uraa tenaa ketii shimbi, amu keji oshi ore ntasati kumok naa kemut endaa te jikoni, pemikidol naa tenaa kemut Christine. Christine inadi duo esaani, ngurai duo ajo kaji inkunayie orpayian lino. Neetae taa sinche nkituak naarogony irpayiani nkoshu aisho nkutitik, neeku maing'urai duo sintai tenaa kenijia iko ninye ena. Imemeza? Kwa hiyo taa ore orpanel mshangilie, sawa? Hii ndio finally. Kwa hivyo tushangilie, tusiboeshe. Etooshoki taa nkaik sidan oleng. Aya, manyakita duo sininye adol Andrea tenaa kisho entomononi enye endaa naa loshi payiani ake laa keyieu ake nisho enkitok endaa nemisho ninche. Neeku ese Andrea ena. Etooshoki taa nkaik sidan oleng. Dola taata toki enye niko yiok. Iya, kitulaidol inolo. Ayeyeyeye. Kintoki taa aisho, imagine naa ore taata ena harusi naa very unique. Idol ajo meetae inoshi tokitin naapiki inoshi tokitin orkokoyo. Kulo nkishu ang amu emenkata sidai naa kitii. Neeku idol ajo kule sidan kuna enkukuri. Kai naduo nedumu pokirare. Nataka wote wawili wachukue. Kai nedumu ewaya enkae enkilasi enye nedumu enkae. Nang'asa ayau entoki naji cheers. Mee nejia? Haya, wacha tuone kama watacheers ama watakunywa kama Wamasai. Cheers kwanza. Good. Sawa. Kisha ke Andrea endaa ore eokito nisho sinye enkae. Pole pole. Etooshoki taa nkaik amu Peyie itokini sinche aisho kuna kera intoiwuo enye keki. Neeku naomonu mpapa ntete onoo mama ntete, naomon intoiwuo e mama Christine peeponu amu katodua naa ajo enata naaji ake egirai ayaki toolorikan kake atodua ajo kinyito duo pookin. Neeku siwakuja hapa wakule. Ore intoiwuo enye newuang'a tapasali encho intoiwuo nafasi. Ore Enkai naitashe tesiadi. Ore mpapa ntete. Tusonge Ore pale, mpapa nyuma ntete. ndio kila mtu asonge. Kama alikuwa sio kidogo keji tando hii. Pale lizipanga laini kama vile vilikuwa. Ndio tuibe kidogo. Kesidai taa tenedumu kuna kera keki pisho intoiwuo enye amu noona. Ootu entoki olaini. Tiaki Joyce pelotu aitashe. Esaa ninchosho olompapa linyi keki. Entudumu dee enchoo. Ee. Noolo. Ootu. Media offers services in video coverage and music production. For more information, email us on agendamusic65@gmail.com or call us on 0725 694 077. Agenda Media, quality music and film production.